Hola, mi nombre es Braulio Espinosa Sánchez, soy alumno de la Universidad San Ignacio de Loyola. En este caso les voy a hablar sobre las reglas de derivación. Primero, su definición. Las reglas de derivación son los métodos que se emplean para el cálculo de la derivada de una función. Para ello tenemos diferentes métodos, pero estos se utilizarán dependiendo del tipo de la función que nos den. A continuación les muestro los métodos. Cuando es la derivada de una división, en este caso u sobre v, es igual a la derivada de u por v menos u por la derivada de v. Todo eso entre v al cuadrado. La derivada de una multiplicación, en este caso u por v, es igual a la derivada de u por v más u por derivada de v. La derivada de x a la n es igual a n por x a la n menos 1. La derivada de una suma o una resta, en este caso u más menos v, es igual a u derivada de u más o menos derivada de v. Derivada de un logaritmo natural es igual a 1 sobre x. Derivada de una raíz cuadrada de x es igual a 1 sobre 2 raíz de x. Derivada de una constante k es igual a 0. La derivada de una constante a la x es igual a la x por logaritmo natural de a. Derivada de e a la x es igual a e a la x por logaritmo natural de e. Nosotros sabemos que el logaritmo de e es igual a 1, por lo tanto, logaritmo de e a la x es igual a e a la x. Derivada de seno de x es igual a coseno de x. Derivada de coseno de x es igual a menos seno de x. Derivada de tangente de x es igual a secante de x al cuadrado. Derivada de cotangente de x es igual a menos cosecante de x al cuadrado. Derivada de secante de x es igual a secante de x por tangente de x. Derivada de cosecante de x es igual a menos cosecante de x por cotangente de x. Ahora les mostraré un ejercicio llamado ejercicio 1 usando algunos de los métodos. Para ello vamos a usar la derivada de una suma o una resta, la derivada de una multiplicación, la derivada de e a la x y la derivada de una constante k. Nos dan la función f de x, que es igual a e a la x por seno de x más 3 a la x por coseno de x más la raíz cuadrada de 3 por x menos 2 al cuadrado. Nos pide la derivada de la función f de x. Si vemos en la función, podemos ver que podemos utilizar el método de la derivada de una suma o una resta. En este caso sería una suma. La derivada va para cada bloque. La derivada de e a la x por seno de x, como vemos, es una multiplicación. Se usaría la derivada de una multiplicación, igual que 3 a la x por coseno de x y igual que raíz de 3 por x menos 2 al cuadrado. A continuación tenemos e a la x, derivada de e a la x, que sabemos que es e a la x, por seno de x más e a la x por seno de x. Nosotros sabemos que seno de x es igual a coseno de x, más 3x, derivada de 3x, que es igual a 3 a la x por logaritmo de 3 por coseno, más 3 a la x por coseno de x, que sabemos que es 3 a la x por menos seno de x. A continuación es derivada de raíz de 3, que es 0, por x menos 2 al cuadrado, más raíz de 3 por derivada de x menos 2 al cuadrado. Para finalizar, todo terminaría e a la x por seno de x más e a la x por coseno de x más 3 a la x por logaritmo natural de 3 por coseno de x menos 3 a la x por seno de x más raíz de 3
por 2x menos 4. Ahora les mostraré los métodos con funciones. Son parecidos a los métodos anteriores que les he mostrado, solo en este caso en vez de x es una función. La derivada de una función u de x a la n es igual a n por la función de u de x a la n menos 1 por la derivada de la función u. La derivada de un logaritmo natural de una función u es igual a la derivada de la función u sobre la función u. La derivada de la raíz cuadrada de la función u es igual a la derivada de la función u entre 2 por la raíz cuadrada de la función u. La derivada de una constante a elevada a la función u es igual a la función u por logaritmo de a por la derivada de la función u. La derivada de e a la función u es igual a e a la función u por logaritmo natural de e por derivada de la función u. Nosotros sabemos que el logaritmo natural de e es igual a u. Por lo tanto, el resultado sería e a la función de u por la derivada de u. La derivada de seno de la función u es igual a coseno de la función u por la derivada de la función u. La derivada de coseno de la función u es igual a menos seno de la función u por la derivada de u. La derivada de tangente de la función u es igual a la secante de la función u todo al cuadrado por la derivada de la función u. La derivada de la cotangente de la función u es igual a menos cosecante de la función u al cuadrado por la derivada de la función u. La derivada de la secante de la función u es igual a la secante de la función u por la tangente de la función u por la derivada de u. La derivada de la cosecante de la función u es igual a menos cosecante de la función u por cotangente de la función u por la derivada de la función u. A continuación les mostraré un ejercicio llamado ejercicio 2 utilizando los métodos anteriores. En este caso vamos a usar la derivada de una suma o una resta, la derivada de una multiplicación, derivada de una división, derivada de e a la x, derivada de una constante, derivada de la raíz cuadrada de una función u, derivada de un logaritmo de una función y la derivada de u a la x, de la función u a la n. La función que nos da es h, que es igual al logaritmo natural de 1 más x al cuadrado, todo entre el coseno de x al cuadrado, menos la raíz cuadrada de 1 más e a la 2x más 1. Si vemos este caso, podemos utilizar el método de la suma o resta. En este caso sería una resta. A continuación es derivada del logaritmo de 1 más x al cuadrado sobre coseno de x al cuadrado, menos la derivada de la raíz cuadrada de 1 más e a la 2x más 1. Si vemos, son unas divisiones. La primera parte es una división. Usaríamos la derivada de una división, que es igual a la derivada del logaritmo natural de 1 más x al cuadrado por coseno de x al cuadrado menos logaritmo natural de 1 más x al cuadrado por la derivada de coseno de x al cuadrado, todo sobre coseno de x al cuadrado y todo eso al cuadrado, menos la derivada de una raíz, que es igual a la derivada de 1 más e a la x al cuadrado más 1 sobre 2 por raíz cuadrada de 1 más e a la x más 1. Sería la primera parte que vemos que es derivada de un logaritmo, sería igual a
1 más x al cuadrado, eso su derivada, entre 1 más x al cuadrado por coseno de x al cuadrado menos logaritmo natural de 1 más x al cuadrado por 2 coseno de x por derivada de coseno de x, todo sobre coseno de x a la cuarta, menos derivada de 1 más derivada de e a la 2x más 1 sobre 2 por raíz cuadrada de 1 más e a la 2x más 1. Seguimos con el ejercicio 2. Continuamos con los métodos de una suma o una resta, la derivada de una multiplicación, la derivada de x a la n, derivada de e a la x y derivada de una constante. La derivada de 1, que es igual a 0, la derivada de x al cuadrado por coseno al cuadrado sobre 1 más x al cuadrado, todo sobre coseno de x a la 4, menos 2 por logaritmo de 1 más x al cuadrado por coseno de x por menos seno de x sobre coseno de x a la cuarta. Eliminamos el coseno de arriba con un coseno de abajo, menos 0 más e a la x e a la 2x más 1 por la derivada de 2x más 1, todo sobre 2 por la raíz cuadrada de 1 más e a la 2x más 1. 0 más 2x por coseno de x al cuadrado sobre 1 más x al cuadrado sobre coseno de x a la cuarta. Eliminamos 2 cosenos de x que están arriba y eliminamos 2 cosenos de x que están abajo, más 2 por logaritmo natural de 1 más x al cuadrado, el coseno ya no se encuentra, por seno de x entre coseno de x al cubo, menos e a la 2x más 1 por logaritmo natural de 2x más derivada de 2x más derivada de 1, que hemos utilizado la derivada de una suma, sobre 2 por raíz cuadrada de 1 más e a la 2x más 1. Quedando ya como respuesta 2x sobre 1 más x al cuadrado, todo sobre coseno de x al cuadrado, más 2 por logaritmo natural de 1 más x al cuadrado por seno de x, todo sobre coseno de x al cubo, menos e a la 2x más 1 por la derivada de 2 por x más 2 por la derivada de x más 0, todo sobre 2 por raíz cuadrada de 1 más e a la 2x más 1. A continuación se va la derivada de 2, que es 0, multiplicado por x se va, más 2 por la derivada de x, que es 1, más 0. A continuación sería menos 2 por e a la 2x más 1 sobre 2 raíz cuadrada de 1 más e a la 2x más 1, se va el 2, y como finalizando quedaría la derivada de la función de h es igual a 2x sobre 1 más x al cuadrado sobre coseno de x al cuadrado, más 2 por logaritmo natural de 1 más x al cuadrado por seno de x, todo sobre coseno de x al cubo, menos e a la 2x más 1 sobre raíz cuadrada de 1 más e a la x más 1. Bueno, eso sería todo. Gracias.